Masuk window. Sambil jalan ke, Yan, dah baru, ya? Nah, jalan, Yan, dari tengah. Jalan dari belakang sana. Asli kalau. Yo. Kaki, kaki. Dalam karuang tu dah. Kasiak kalau dalam karuang samo masuakan. Dalam karuang di bawah tu matek je dah. Masuk serak. Hah? Dah, dah, kasiak dalam karuang tu, Mak. Indak di ateh masuak ka karuang je, Mi, tu. Lambek-lambek, Yan, jalan. Yan kan tukang kameramen. Di ateh panuah-panuahan, ya. Ah, taruih Yan sampai mudiak tu. Lambek-lambek, Yan. Lambek-lambek. Oh, Pak Jorong ndak nampak, ah. Ang tu nak video wajah ang. Bodoh lah. Kamak kian ah.